Alright, thanks for watching us on Nkore Media TV Mbazini Zedesirebo Wambara do it with Darling Of Owankole, course what's up? program n'omwerato kandi egi ni Nkore Media every Thursday ninga shi buri Rwakana tuba turiho aha kubahereza vibe shaaha munana z'eihangwe iwe ozaho ogira oti pa turiho aha kugira ngu twombeke industry so ahakuba kuhakugwa enjura entambura ekyendeera obumwe omuntu ateekateeka eby'okushomba bakoramu emicwe mibi nyingi. Weena ajire oshombe obushana ogu. Anyway, anyway, Darren, on Monday you, you happened to come on Made in Yes, Bara. I did. I happened to come to Made in Bara and oh my God, it was so fun. Bana mwe. Gukaba guri omurundi gwawe It gw'okubanza. was my, yeah, it was my first time kwonka. Whoever came up with the concept, nakubwa. Weewaawo Alberto na na tiimu yangye ei nkukora nayo Made in Mbara baatuha Yeah. obugaro. Ah, ah, Nk'oku nk'oku omuramwa gwaitu gwa omwerato gwa show yaitu Yeah. guri ogw'okwombeka industry ya Western Uganda na munonga. Iwe ku waareebire concept ya Made in Mbarara na n'ekintu eki tukukoramu, what is your say about the concept? Well, the fact that nomu uplifting the, the small kids, not, oh, sorry, I used the wrong word. Babeta Upcomings. Up, the upcomings abakutandika abakutakahurirahoga like they come approach you guys iwe ninga Alberto ninga who and they tell you they have a song and then you listen to them and you give them the platform. It is beautiful. Not every abantu bakubikora manya ati n'omwana asa kwija nkawe washanga DJ amutya nyine ekyo kintere DJ ati wa nowe orikumanya. But the fact that mwine Made in Mbarara, it's beautiful that mwikiza buri omwe aija expressing his talent or her talent. It was Anyway, it nice. happens every Monday, buri izooba rw'okubanza niho tukuba turi kandi tukukiteera tukwombeka industry yaitu ninga shi tukutaho itafaari. Omuntu weena ari okwe, you're invited. You're always invited, Darren. Noona ndikutaka kweshonga because ba producer bakuba bari aha bashutamire bakureeba abaana. Shaaha yoona notuteera rwaga. Nza nabateera rwampapa. Mbwenu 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 what's what's going on? Any story Well, there? Nitwenda tubaheereze The current stories. stories on ground is the new song of Fact Zaman na Made the Text. King of Kigezi. Fact Zaman. Ndamweyetera. Fact, fact Buri man, buri ogwo kunteera message omushaija. ati munahawe storage. Nishiwe kinahawo bagayo. Storage guy wangye. Mwana ndenda kubahikaho Mbarara. But fact, fact mm. Setting his own trend. We are setting his ground rules. Yeah, become he's the king. Omu Kigezi. Wakitegeera? Though hariyo abandi beshongozi Bariyo, b'amaani omu hariyo Kigezi. Sinach, hariyo G-boy, Amana Maniga. N'abandi Well. bagabi bakabi ba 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 Monk Promoter. Ba Monk stars Promoter bari. n'omweshongozi. Nibo bari ba star nabo. We are looking at Promoter n'omu promoter. entire industry of Kigezi. Bariyo abakabi. Bariyo abakabi. We're talking artists, not promoters. Come Jabres, awesome presenter, and awesome. Hapana. Leka gana Anyway, tuwabi. Those are our guys, even bariwe ba Tiburo, Amana Maniga, Oh, yeah. n'abandi boona bari abaana bareshongora gye. Yeah. Konka fact zaman, bakakiteekaho. inengyera eyimukira akagira ati let me do my music, He nkore has, style yangye. he has aine ebyeshongoro bye biine message and different. Wakishonga. Na different Ati- feel. Yeah. And his music touch is just out of Noora this ngu twashuba twanywa obu nabareeba twashuba twanywa. Oh, Furora furora furora. guruho tuguruho. Guruho tuguruho. Guraba Acho, guturuho. turaba twepowire. Noreeba. Wherever turi So, yeah. so right now noraba n'ekishongoro eki simanyi Yeah. ekitakuri kyamara emboga. By the way it is ekidandari, nice kidandari. It's a nice song with some touch of twist and every, it's just beautiful. So nyenda Made in Mbara tubaze tukikwatemu gye kandi tukifiringise abantu baha tuzine eki ekidandari kuba it is a nice banger to dance. Yeah. Another thing twine akoojo kaitu ka rapper ka Truth 256. Sengerbai. Sengerbai. Sengerbai or Very, Sengerbai? oba ni Sengerbai oba ni Sengerbai. Say Kwonka yo ni hard guy mbwenu amaziina goona gaine. Hard guy so Yeah. Truth 256 actually ebiro 11 ekeri birthday. Itwe noreeba June neya ba superstar twenka. June neya ba superstar. Happy belated birthday, it's your boy. So ba superstar itwe turi aba Kandi June. oba ori omu Of June. course ninye ndikubiguriraho aho. Nihabanza Josh manager wa Roy G nzaho. Azaho Truth. Azaho Truth. Remember Harimu harimu na Starbucks? Martha. Martha, yeah. You remember? Martha Yeah, Fifi. Martha. Harimu harimu Roy G. Harimu ba Weasel Manizo. So noraba June neya star. June neya ba superstar. Tinkumanyiho. Harimu abazairwe Ize, November abo ize, bakazarwa ize. n'esenene. Ba ba Cheche Aba boy. November eh. Atugu na brother we senene. Sikubye. Anyway, so Truth nitureeba natambura munonga na Aquafina Yeah. these days nata titukumanya Truth bamusayiningire nka brand ambassador wa Aquafina kuruga aheza kushohoza ekyeshongoro kya Noha. No, by the way, Truth ashohoza ebyeshongoro nka bishatu byona biri bya Nka by'amaani. Noha then which other song was it? Disco. This ah man. Tugicheke, tugichakare. Man. What what are like the Aquafina people. So Bamukoze hariho ekintu ambassador. eki tutakakonfamingira. Ni brand ambassador cause nibatambura nawe bakashuuma Kisoro, Kanungu, Kihihi. Kandi bakitiireho Recently bari Hoima barimu nibaza Fort, Bakitiire. Kiboga, Mubende. You know, kwonka nibatambura na Truth Truth. nka one one standing artist. Manager Ford. Ari aha furaya we ogu na DJ. Batugambire is did he sign something? So Is 4D he something mukasayininga ebintu birimu Murire. something to eat ninga anyway Truth nikiba nikimanyisa ngu nari omweshongozi w'amaani yaaba naaza aha ground akatambura omu myanya egyo yoona kandi akateera kikakwata. There is another thing mba ndi aho omu wiiki yangye nyiniire ebizibu byangye ndeeba wansabura akafuraya Darren nyebuuza Darren wangye what's up? Abasheshe Well, festival the wagwan. Abasheshe festival is going to happen in October, ebiro munaana, aha Nkole Place. Of course, it's the Abasheshe festival, what do you expect? Harimu ki? Hakuba hariyo abasheshe bonka. So Just, nibeeta just abasheshe for bonka? now, just to know it's going to be. Ati kanywa ati niyo ati nibeeta abasheshe bonka nonda bagyete Baganda festival. Hey. No, everyone will be allowed to come, eh? But it is mainly the Basheshe that will be showcasing Nimuza their kushaba things. sente z'okutaaha. Of course. Akire ebintu byabusha. Nimwe mutuhereze. But a quick reminder that on the 8th of October, Gabi. we are going to have the Basheshe Festival. Yeah, just be ready, have it in your minds. I'll Just be to there. show. The way I'm still single, I'll be there. I'll be Okay, there. you thinking in October, does that person single? Yeah, I'm I don't think so. I don't I'm think so. still single. I'm still young, man. Anyway, tukiri omu week, the same week, erimu birthday king, Roy G. Atyo atuhereza BD cake y'omutaano. Ah, man, his EP was, oh God, is it EP? Meraki EP. Hariho ebyeshongoro mukaaga. Mukaaga. Hariho All the ebyeshongoro. songs. Actually, reka tubanze tubibarabiremu. Hariho ekyeshongoro number 1 ni Mwami. Ekya kabiri ni Manvuri. Oh my song, Manvuri. Omwegyesa. Omwana hana Manvuri from when we came Chance. here. Ni Chubi, Chabi. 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 Then 1 in 1. With LA. That song is nice. Raja Jaja Ishogoro Nyarwanda Najira. You know? Ubu rero Runyarwanda aho kurushumira baja yaba omuvandimwe. Anyway, what is you say about this EP? Well, omuntu yashoza EP, eh? Not necessarily that all the songs that have to be a hit. Okay? Abantu the listeners babinuke maybe abakunda. Anyonkanye. I think I liked like 3 songs of the EP. And they are Nyonkanye nyobinkori. I think the EP is nice. Like Reggie is always delivering. OMG. Yaza kushoza Yaja nariko. yaza kushoza music. Nabaza yakitekateka achiproduce like achishoza kibonire. Wakichenga. So I just Akankorire. like the EP. Akankorire. Manvuri. Nsangira akashana nimpe manvuri. Ninkira kureba omu movie. Ninkira kureba omu movie abari omuri abo baine ka manvuri ibone. Ati kundebere manvuri. Ye watakafutora obushani. Ati mama picture ukateera okogyezaho okashohorezaho okareeba ahansi. Single people, eh? They're always dreaming. Okay, no kubaje. Anyway, anyway, EP yoona eboniire. Well, Kandi yeah, we ekindi could say that. tikugira ngu okubishohoza nayenda byona bibe hit. No. N'ekindi nonobara trend. Yeah. At the end of the day, niba biine work erimu, Roy G, ijo tukaba twine Tariki yatugambire, noshanga nka Roy G aine ebyeshongoro bingi munonga, kwonka ataine obwire obu arabishohorezemu. So nosharamu ogira oti let me release. Reka nkyendezeho ofuna time obireleasinga byona Then bitambure. abantu bashare It's a nice thing nakibakora. kandi abantu babikunzire ninda Yeah. birimu nibikora gye aha YouTube na social Aye. media platforms n'omu ma libraries nanka hoona batandikire kubizaana. Niijo made in Mbarara tukabisa buri itwe nitukwata muki? Nitukwata muki? Tuba tubitiire kare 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 kare. Tugyende Fort. This so tugyende Fort niyo nokira kunda nyine t-shirt ya Yeah, originals of yeah. Alberto. No, what Ogwa you no, what you enyuma? Shati jene Fort. Of course ni DJ Alberto kandi we again 43, bit 43 now. Ogwe. 43 ayefuire ekindi. Mbwenu omu myaka 11 ei yaamaraho omu ndongo, 43. yaaza n'impact. So 43 turimu nituza 40, nituza kurambura. Nituza kurambura, tuze okwe, ninkugaruka ndeebe emyanya ei ntakareebaga. Nk'ozungire, ozungire Uganda egi. Nituza kutaayayira, nituza kutaayayira Sempaya, Okay. tutaayayire amabeere ga nyina mwiru. Tinkazayoga. Tugyende. Tugyende nishashura. Orwakataano. Ororo. Orwakataano tugumayo orwamukaaga tugaruka Sande. Tugyende orwakataano orwo. Tugyende Fort. Tugyende Fort. So aba Fort empaako ya niinyenda kweha empaako ntakarugire kunu. Akiiki. Akiiki t'abakazi. Atenyi. Ninga ba Akiiki Amoti. na n'abashaija. Ninga ba Amoti. Akiiki n'abashaija. Right? Ninga ba Amoti ni ba comedian egyo tinkugyenda. Akiiki, Amoti, Atenyi. Ariel. Adyeri n'abakazi. Kare naba naba arari. Anyway, Fort Portal we are coming for you. You wait for us this Friday. Nituza kwija Mbara neza kusharaho busharaho. Ah, turimu nitukora story yitu ya muheru kuja twakira abagyenyi bitu eriza twine abagyenyi babiri. Twineho Kabaka Saimo, President Uma ninga shi Okurira His Excellency. Eh, His Excellency wakurira Uganda Musicians Federation aba abwa Western Region. Ari aha nitukuganira nawe enshonga zitari zimwe na zimwe twineho na no artist w'amaani aherize kugura emotoka nsya. Kaundo. Neriza nituza kugiriira. Nakututwara aha rusaniya turyemu kakye. Ahakuba tokugura emotoka okabura kugibagira nikwo naabe mpurira. Oh, none gibagira? Eh, nkahurira nogibagira. So kimotoka nibakibagira? Eh, nikwo naahuriire. Really? Anyway, we have him, tumwine kandi nituza kuba nitumureeta. Ah, turimu nitu, story yaitu y'aha muheru. Yeah. Ah, ah, Omega 256. Omega 256. Omwishiki nawe bamba. Akeshongoro, Aine- ijo tukabagambira haine akeshongoro karimu nikareeta. Haza, Aherize kushohoza this year. I'm coming ekekiriho. I'm coming ebekiriho. Yareeta this year. Ka tukiine ndera. Iwe. Hit after hit. So after this year she is bringing No money. no money. No money. How was that? No money, no love. No money, no food. No money, no, no enjoying, no drinking. Let's wait for the Let's banger wait for because what I'm will sure come. it's going to be a hit. Of course, Because it will that be a hit. lady, she's I, out I of this world. orwaka n'orwabwire nkakugambira nti I have already tested. Bito. Nahuriremu. Bito celeb wamba. Nomanya. Tonye Ebyo byariba ndabona nyokapanga Ebyo hurira. byariba mbyine niza kuba nakusharingira ka story cyari wanje nini manti. But let's wait for her song. I'm Anyway, as sure we it's are going going to be in a nice. short commercial break and we come back with our visitors. Vale Music Twegite, yakora press twegite, conference. twegite. Vale Music akakora press conference niyo Yareta kogita. Matt. Ba Matt bakaro ba, ba Matt Henry, CJ right? Champion baha Bishije champion tarize kushosesha ngo na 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 disinga Vale Music. of course nakashe. Are they fine ninga No, just nakashe. They are not instant? fine at all. They, They are not fine. Ako ati waitu mutahi wawe akashega. Akashega. Nikachenka akashega kandi Vale And Music then they ni are saying muche. they are trying to unite. Ah man. So they are saying oh though, na, na, yes, na, na yesterday but one nikira kemba katweta omu press conference yatugambira unity. But Vale Music na Martin bine collab. Okay. Martin akarurizinga collab on Sunday. Eyi yakozire na Vale. Ne on Monday Vale Music yarurizinga ekyeshongoro na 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 na, na, na Lil Pazo. Lil Pazo. Yeah. Oh. Kiriya kikashohora Sunday. Ekyo kyashohora Monday. Why did he do that? We are not seeing Vale Music pushing the other song. Ochama echaina Martin. Echaina Mat. So tukumanya ejo ni unity so management ya Martin Awachini na mjaza management kusirwa ya Ma- z'abantu. na management ya Vale Music we are confused. What is on ground? Nitwebuuza unity ei mukuspreadinga kandi mukiheza mukashohoza ebitakwatagana. Ekyeshongoro kyeye na Lil Pazo by the way kiboniire. Echaina Martin kiboniire. Na nakiri kiboniire. Very Why- nice one. Now the Very thing nice with song. Western artists, eh? Let me just say tubakwenda. Anyway, let us break from here. Twahita president Uva. tandikiraho wenyine. Oh, leka president aje tushobore what? Twabakira kuri Mburango obwe and we're back with the Uber president and the artist himself. And we are here kushoborora enshonga ezibeera ziriya yabagambire is the unity ey'aba artist ba Western eyo nibagira ngu batiireho but in quotes tureba there is something ekiri in between. Bezin. Tell them. Twayakira abashabamana aba na munonga. Izeraika kandi aine omugore twine Aine omugore? Eh, aine omugore. Naza kutugambira amazima. Izeraika. Wangi muzeeyi. What's up bro? Nikiriya taata. Webare kubayo. Iwe obaye kubayo. Haza obwire bwawe bwaba buringwa. Obwire ni buringwa munonga. Ankore media kandi egi neyawe. Eh, nemirabanamu bro. Nimba ninyiya. Kwonka nimpamya nti buri kimwe kiri okay. Eh, buri kimwe kiri Webare munonga. Ogu nomwerato kandi ninkora na Darling, owankole. Of course. Mwana wa Nashemererwa manu. kureeba. Chamani. You are man, Of course man. twine na president wa federation. Federation yanyu nikira kuntegereza kuja kugigamba. Nimbiteranisa na UMA. His Ni Uganda. Excellency His Muramba. Excellency. Yeah, man. Twakwakira Kabaka Saimo. Enyirasira. Twakwakira egi ninkore media. Mwebare ensinganto. Eh, nargaona mshanga serebu wanje. Dare no wankore. Yeah, man, na Twakwakira. serebu wambara. It's a great combination. Mwebare munonga aba Ankore Media TV kandi abagiga bari okwe nimbashaba ngu program egi mugitekemu akasente. Yeah, this is a good initiative kandi ekubasa kuyamba industry yitu kugira ahu yakora ki? Step eyi yatekinga. I'm here kandi aho kunyetera hona nimba Of ndiho. course ninkimanya iwe links wakuruga immediately. Yeah, it's okay. Nkawa rooftop abikore. Yeah, man. Tuzowa Davidson abikore. Ekyo nikyo bakweta okwegita. Ikaboda abisabure. So eh abagiga nibakutukora. Yeah, man. So we are happy to have you now. Pano omuntu ashemerewe munonga kuba so yitu nitaburamu tukara n'abajungu nibagirira munonga so nitutama akajungu kakye kakye. Mutakaja ngu nitwepaka ogu niwe anyegiise orujungu. Eh noranshishire ko ngayo Nkore n'ey'abajungu. nkanyegambira orukiga rwangye Ah, n'orujungu. n'omwana waitu Israel. nayeta owankore. Reka tutandikire Yo, Ankore Israel. literally. Owankore reka tutandikire Israel. Israel so far. Obwire obu wamara omu music industry ya Western Uganda. Iwe noreeba ngu endongo yitu nabaasa kuzamu unity kukwatagana abeshongozi bakwatagane na munonga turi abeshongozi. Nibabaasa kukwatagana kakibasike. Nibabaasa kukwatagana kandi nibetagamu kushoma. Oh. Art ya music tibakagimanyire. Kuba kumara kumanya art ya music nku eine kuba netambura hati aho nitukwatagana. Akati noreeba for example nyowe nafuna show nkanga kweta omushongozi mutahi wangye natakwenda kutwara esente zangye ezi babampa wakyenga nanda kutwara ezeye. So ebyo tibakubimanya we namanya ngu yaza wenka nawe yarabaho wakyenga. I get you. Yeah. Mbwenu iwe haine iwe nkahu oyiziire haine oku wagyezaho kugira oti reka ngyezeho nkwatagane naaba ahakuba ninkira kureba press conferences ezimwe eziriho ngu nez'okukwatagana nk'ekibiina nk'ekyo eki ogu arikwebembera iwe nk'omweshongozi haine ebibiina bi orimu by'abeshongozi ebirimu birikuporomotinga unity. Hati tihaine tihaine ekibiina eki ndimu ahabw'enshonga ahabwaki ntarimu. Nooba ori ohurira ngu baakora conference you are not aware tibakugambiire. Hati oyebuuza ohurira ngu twaba turi omu conference ngu yaakora ki ngu yaahwa obura kukimanya. Ashimwe tumwine abantu akubagambira ngu imwe Tariho nka coordinator. Kandi mwine mwine nanka mwine twine ba ba president baaba bari aha. Good. Nitwenda aho henyine tugyendereho wa president. President. Abeshongozi nibabaasa kuyunitinga bata hariho akirimu eky'okushanga ngu nihabaasa kugira ekintu ekyabaho ky'abeshongozi harimu omweshongozi nka Israel n'abandi abatakukimanya. Well, Kandi information mwine is, platform erikubagira. information is power. Okay. Wanyetegyereza. Ekintu ekirikukukwataho tokutegyereza ngu bakikugambire. You look for it. Oh, kandi mbe nkikwegyese muganda Banza wangye ogambe Israel. te. Ekintu ekirikukukwataho, if you have passion for something, orikukikunda, tikikukuronda. Nokora ki? Nokironda. Nokironda. If you feel you have to benefit omu associations, hiine abe nabuuza yesterday on a certain forum, ati ahabwaki Rage atari mu kibiina kya simanyi kya UMA. Ambwira nti he feels he's not supposed to be there. Kwonka ekyo tikikumanyisa ngu UMA teratambure ninga association tizishemereire kubaho kuba Rage takozire ki? He thinks nateekateeka ngu eki arikukora nikimukorera and indeed nikimukorera. Wanyetegyereza? Rage nawe nk'omweshongozi atari UMA. Abandi boona Arimu, Rage arimu. But the perception abamwe nibateekateeka ngu takozire ki? Tarimu. Rage arimu, Omega arimu, they are members. Wanyetegyereza? But as an artist we are always chasing careers nka individuals. So engyero ey'okureeba neekukorera niiwe niyo orikukora ki? Niiwe waaba nooreeba ngu noofunira omu kibiina. Abaingi abarikureeba nibairuka omu bibiina tihaine na intentions ezirikubareeta za unity. Aa just nibateekateeka ngu haine ekiri aha meeza eki bashemereire kukora ki? Kubagana. Actually, Wanyetegyereza? President, nshasire kutema. Our topic was, is it possible kugira ngu nitubaasa kuyunitinga? Ahi mukitandikire, ahu ogarukire kunu na federation, ahi mutandikire UMA, tureebe eriizooba nihagurukayo eki, haija eki, simanyi haija ngu oriya n'akashega, aka n'akabeba. Omanya ahu You know, tukikora. abantu ab'okwebembera washanga hati nibaryangatana basyo. Tukiinemu ba Israel abarikushusha abari left behind mukukora associations. Nomanya associations ezi. Unity noreeba ngu nebaasika. Associations ezi bwa Celeb wa Mbarara associations ezi nazo ziri nka team. A team neeba eine one spirit chasing Kabaka wanyetegyereza hati Kabaka kamanze mutere enyondo kamanze munyige enyondo aze nka aze aha rubaju wanyetegyereza but hati aho focused musicians nka ba Ray G ba ba nanka ba ba Truth ba ba Omega abakubaire nibaija omu kintu eki baka inspiringa abaana abato bareeba byaba ebyaki eby'orwanju byaba eby'okusikana ki omuguha kandi nikyo twine aha because for example federation ku yaizire eti I have been the chairperson wa UMA aho omu Western Uganda ntwire ninkiikisa enkiiko ninyeta abeshongozi boona nibakora ki nibaija wanyetegyereza kwonka ku baagize ngu federation Kandi Israel ka aine orukiiko oru oragiiremu orwa UMA? Nkazaho omu rukiiko rumwe. Yeah, Omushaija nanye ndoya w'amaani ogwa says rooftop. Yeah, nanye ndo ifa. yange because nkakurebayo nanye ndo yahakana So so wakyega. that's what I'm saying wanyetegereza so kuku you see Kwonka hati iwe noreeba ngu ori ngu bakunegere ekitingire ekikutuma nogira oti tobirimu tihaine association ei orimu ei ori closed iwe Ku twarugire omu mu conference ejo, n'omwami Saimu nkagambaho nawe, na Izeman nkagambaho nawe, hati nkateeraho Izeman namugira nti nomanya nti kanyenda kadi ya UMA egyo ngu nakora nta, ndi busy. Namugaruka omurundi gwa kabiri kanyenda kadi ya UMA nkore nta, ndi busy. Gwaba ogwakashatu. Abakama nibaba bari busy. Wakireeba? Hati mbwenu baaba busy kandi bakwenda ngu twegaite, nituza kwegaita tuta kandi bari busy? Maybe ni Wait, No wait, way. wait, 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 wait. Woine omurimo, omurimo niguba guri guri ki? Guri omurimo. Tokagira ngu ndi busy omu bintu ebyawe kandi hariho omurimo gwa gavumenti ogu oine kuba nootambuza. Wakyenga? So omuntu yaakugira ati nyamba ahari eki, mweyo ka time. Because tokumanya. Nyowe eki naateekateekire nkaanye, nkareeba ngu nibareeba ngu itwe n'obu twakuba tutaizire, nibabaasa The kwemariirira. association can move on. Wakyenga? No, I think that is a fallacy of generalization. Just orimu nogaita ebintu because I'm the chairperson. If you kunogira ngu orimu nompininga ngu nongira oti Of course yaija akahitinga inbox yawe obe neya Izeman. This guy has never been in my inbox if I'm to be Sebo honest. nkakutereraho. Nkakutereraho. It's not a, let us reka reka sta reka discussion egi tugitaho ne Satan Program ya standard ya omwera. Media Yeah. TV. Onyetegyereza Itwe turikugira ngu tugwite ebintu ebi. So the best way to go Darren hati ekintu nk'eki ekya unity hati twashanga twinemu case nk'egi nitwija kuguma twongyere nituba twine limited time nituba nitwenda tuhereze kakye abantu bakikyenge. So the best solution for this hati washanga twinemu case nk'egi haza nikyo Nkakuteera nikimanyisa toranteerire, nkakuteera hati ekyo nikimanyisa ngu hariyo cases ezikusinga aha. Of course, Bakiri- nikyo nogamba ngu they are pretending that they are united kumbe Yeah. Well, there's So, something behind. what could be the best solution? I think aho I think the ID is not the biggest issue. Kunogira ngu kwakuba yarebire Izeman, Izeman akamanya ngu taine time he would, would have akana kunya approach. He said he approached you. No. Eh, He says kaku approach he ngana approached tuvuganira Then, Argument. yaja anyway, kutuvuganira massive. Anyway, Wachenga. oko, did you register, I oka registering ngakufuna ID? Kandi ni Nuko registering noda mutaro. kweyandikisa. Kandi kwandikisa Reka fune taruga byona. yoko. Right now, reka tukore tuti. No, Let it's us okay. get a solution. ID, Hati ID nitwenda nabasa kugifuna. president, twenda president. Yes. Otugambire, ogambire abandi nka Israel n'abandi abandi abari okwo. Israel nangu we nakumanya nangu we nabasa kuhika. Oine abatakumanya nahu ori. Haine abatakumanya ngu hariyo Haine na abatakumanya president. n'oku oku- Kandi n'abeshongozi. So nitwenda tumanye omuntu kuza omu association na federation nakora ata. Ba nikyo watuhighlightingira then tumanye oku ahi turatandikire. Well, twire twineho so many challenges with associations. Ekyokureebera abeshongozi abaingi batakuze batakazejumbiiremu abaingi. Wanyetegyereza kwonka tukabanza twafuna UMA associations ezaitu ezaazo zonka zikabanza zaturema kweyombekyera. Wanyetegyereza twaija na UMA, UMA batureetera UMA twagijoininga. Yo yonka twaremwa kugikora ki? Kugyeyombekyera. I was the chairperson wanyetegyereza. Hati ndi chairperson wa, wa, wa federation egi ya Eddy Kenzo. Oh, So tugiinemu amatsiko. okay. Wanyetegyereza kugira ngu yo neebaasa kureetaho ki? Entandiko. Omanye tokaizire wangye n'okunshaba ID umeke tiine office. Wanyetegyereza. Oh, That one is omushaija. also another challenge. Hati nyowe Reka kandi reka You have an tuzasolution office Israel. now? Office eriho ya UMA. no office ya umeke betaro. Wakati Twatugiineho mujine. wansi we ran twafuraho resources twagikinga. So currently tube tiine ki? Twine Tube office. tiine office. But kariho. Tubanze tusorting out these issues kubanza tukaza kushanga twashanga federation ku yizire twashanga tukaba tutiine ekibiina omu Western Uganda kikugaita abeshongozi. Buri omwe akaba aine akakuku keye. So tugambire federation so far muri ahari ki? Murimu nimubaza ki? Nimubara kunyakura sente tikumanya nitwenda kumanya ekiriho right Well now. federation Na artist ari aho otari informed akikyenga. Federation ni government then eriho region hariho Okay. district that's the chain so netandikira government so ku erikuba eri government nikimanyisa ngu government eine programs ezekwenda kuhitsya nkahi aha beshongozi so nikyo bagiriire ngu tufune ekibiina ekirikugaita abeshongozi Federation boona erimu government. Of course ni government, ni program ya government. Tweshongore harimu sente. So ekyekubeera program ya Nyowe ninza government. kweshongora hati manya nyowe. Yeah, I think ekyo ekintu nga nakishoboriireho mazima. Eh, eh. Eh, bakagita under prime minister's office. So ni program yaki. Nabanja, no wa Nabanja. Yeah. So namwe natabana Program. wale wale ba expecting It is it is Nabanja who commissioned the federation. Okay. So nekubeera government, government ekuza aha region then ekaza aha district. Wanyetegyereza? So that is the simple chain ya federation. So, So, that's- kimanyisa ngu programs za federation there are as many as I can mention. Already na na batandikireho barimu bareeta idea y'okufominga sacco. Sacco egyo bagita ba, idea bagitandikireho 2 days back and Kenzo is still the leader of that sacco. Kwonka neeza kutandikira hariya then finally nitwe nitwija nitufunaho ki? Okuza omu federation nishashura ni Federation ti kibiina ti association ngu n'okushashura. No federation neegaita associations. So na yeah, no- right now noza na ko- na no association eyindimu. Well, association certificate nagibonere if I can certificate y'ekibiina ekyo ekituhandiikiise. Noza kugiforwardingira ya producer gita It's okay. Ninza aha gikusindikira. screen. So twamazire kufuna certificate yaki y'ekibiina ekyo. It's, of course it is a collective effort. Nyowe nkabagira ngu abamwe bakaba nibateekateeka ngu I'm here to fight for leadership. Wanyetegyereza? But we cooperated together nka team. So twa producinga certificate eyagiire aha meeza ekibiina ekyo nibakyeta Great Ankole Musicians Association nikyo oraabe nikigaita abeshongozi kandi kikafederatinga. Na n'ebaruha ahi nkugambira ebi yabaire forwarded owa president Kenzo. Just n'okugiconfirminga then tukeeta general meeting. Yabeshongozi boona. Yabeshongozi Aho nyine boona. nituza kureeteraho Kenzo atugambire nawe. Aho nyine Kenzo, then Tugambire. Shiba, twine abaana baitu baha ba CJ, ba Kachekye, twine abaana ba Truth, ba Ray G. Kete n'omweshongozi shi. Wina nekyawe. Yeah, no Kete mweshongozi. n'omweshongozi. Wina nekyawe. Yeah. Rage. Yeah, of course, Featuring. you see in Western Uganda nacho because ano shanga arita na MC aine kyeshongoro shanga. Arita n'omwe- Kunana Kunana MC aine n'omweshongoro. aine kyeshongoro na So kunana Sinazi. n'omweshongozi. So you can Kanye n'omweshongoro. Well, but the article ya constitution ya federation ya Sumana aine association kyeshongoro ku musiki. Ah. Article negira ngu na n'abateezi b'ebivuga oba ku bari nka Ntare okuteera nka guitar nawe naabaasa kwehandiikisa under As an artist. As an artist wanyetegyereza because artist ne entailing so many domains omunda omwo wanyetegyereza so buri muntu yainemu element ya art ninga ari omweshongozi omu ngyeri yeye noba noteera emikuuri ninga okareeteramu okateera obunanka obuntu obwe come and register Ba president niba bari nka ba politician tibikubaye byabo. Tibikubaye Izera baga. izera ika already kujoininga federation na association egi ningiwe tokabichenje bakore byawe yeshongo otere engoma yawe. Ah, ninza kubichenga banyeta omu meeting yabo nkazamu ninza kubichenga ku ndabichenga nimbijoininga kandi hariho okweta omu meeting bakusanyisa epapura oine ebyeshongoro bingahe nyine ebyeshongoro mukaaga okushanga babitwire tobura kufunamu. Nabyo biriho. Nabyo Nabyo biriho. bizayo. Wachenga. By the way, the muzee already akarwanira Wachenga. No, kureza barimu barwa barimu actually eki wagamba baherize kuconfirminga nanka copyright law. Ete ebyo byona ebyokugamba nibiteekwa kuba ki kurugaho. Na ba Mubyiba chance mubiguza narubega abana bayetererize Babyiba kuza. then babyeshongora That was shi. the first Ah, training. bari nibo bakaba babitwara babiguza. Babiguza. Rero ekishongo kiri kyogu batagambire. Batagambire. Iwasaninga epapura ngu nibenda kuyamba kumbe. But not with this gen at least iwe tikikabasa kukwata nibasa kukwata aha kari ba Rastachazi ba Stacharite na n'aba abandi Abashaija abe mbateire bokushika enyima nkwasa technology nkwata. etakizire for him Right now, atogu na Google ine ekyeshongoro copyrighted akyetera music. YouTube akyetamburiza. Right now music hotel copyrighted. So what I think akawin kawin ekya Chazi nagira ngu nakibuza shi. Kine copyright. N'okukira ekitarabiireho enyima hati kibasa Oreeba, kutabakwata Abamwe amateeka noshanga bakabyiba batakubimanya. Right by the way. Ati nka Red Mari yameze sha akaba ari omugiga w'amaani. Munonga. Tindati. Tindatiine kwonka atakubonaho n'eki Taine nakikumba nayo. akakiiba. Bakakiba Hatayebuuza. Bakakiba batari. Kikaba copyrighted by another person. How? So he's the one earning every sound Ebyo made byona by nibimarwaho Tindatiine. kwegiita. Because iwe wenka tokarwana nka Tindatiine takabasa kurwana nk'omuntu kuri omu URSB ninga akarwana. Actually twagambira Omu kintu UPRS. eki No. wait a bit. Actually twagambira kintu eki mutakayibwa kwija tukacopyrightinga music yanyu tugita stores eberi copyrighted by our honorable DM Swaga ogwo niwe Yeah, nakora omurimo Eh, gw'amaani. big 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 man. So Honorable DM Swaga nobasa kureta music yawe copywriting kandi ebe supplied obe no earninga omuri buri ka waka kawe. Meanwhile n'aba bakyarwana n'ebipapura na government n'okufuna sente zabo ezibakwenda kurya bonka konka na Nza kwenda tuherezeho. nitwe nituba nitubasindikira. No, it's another no, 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 na We turuge. Iwe ninje. Let us go on another topic. Before going, Abakina before mutuyayo, going on our mureka last kutuyayo. topic, twenda tumarire. Takagireyo Israel kuri kagari. Mwana mwe bari kunshabira ba bro Bari kuteka kugura amani. akamotoka. Kabura amani ganyu ba bro. Kuruke. Gari nitube twaruha n'omucuucu gwa boda. Mwine twafunora gumina tuvugaga. Noguma notwara ukati. Munonga munonga. Music ni abeshongozi ba Western Uganda so Kandi yanje n'ebitukora n'ebyanyu. Eh so Ciao. So tinkigaruka kutambura ahari boda shana ekiro ya yabyambere. Twafuna kimwe egari kamuntu. Tuko twebu. Anyway, ekintu nk'eki nikiba nitwenda Israel kugambira abeshongozi abaryogo. Ori omuntu orimu nooza omu mwaka gwa kabiri okuteera engoma. But wara oine nobaasa kuba oine business aha rubaju ahakuba music I know tokatandikire kugifuna as much. But you're doing such things, you're developing. Ekigambo kyo ky'okubaasa kugambira omweshongozi ori oku orikutureeba. Otegyereize show y'emitwaro etaano. Otegyereize kuza kweshongora omu baara ebaketi ya beer. Yeah, they are there, don't laugh. Nikyo mwine rugwanirira by the way. Naza kweshongora bucket ya Hey, beer. hey, they go there usually ngu twineho beer yawe performing omu night. No, And I think, we are by the way ninyiga ekintu ekyo nikinkora kubi. No, enjeru enjeru. Reka tubanze turugu then you add you talk. Eh, kikugambira abeshongozi ba Western Uganda abari nanye mu kutambura omu kintu kimwe tukaba bamani twena nimbagambira ngu ori omweshongozi oine kuba oine side business erikusupportinga music kugira ngu ekore ki etambure kitari ekyo noza kuguma nitukushanga aha street orikushabiriza kandi ori omweshongozi kikutushwaze nkiitwe abeshongozi bataahi bawe so nani nshaba kugira ngu ofuneyo akarumo nonga ofune ka capital otandikeho business aka video ezi oshobora kukora video enungi nungimu otiine kakade tokugikora audio tiine emitwaro ashatu okukora audio mbwenu wayenda kubona show nobaasa kumara okwezi okwata okwa kabiri okwakwata okwa kashatu otakabonaga show y'emitwaro abiri mbwenu sente za kukora video na audio noza kuziihayo. So noine kukora aha rubaju. Oyihireho ekyo hariho promotion wakora video ya kakade kamwe na audio y'emitwaro ashatu promotion ereetaga obukade obu. Ninkwetegyereza. Wakyenga Yeah, ninkumanya. So abeshongozi buzima mukore n'amaani mufune side business twena tuba b'amaani kandi mwihe akantu k'omunda wakyenga mwihe akantu k'omunda. Eh, wabona show mpeyo Akashaija. ka giga eh akashaija ako wabona show mpeyo ekyabirangije nkiteere Akashaija twena tuba kare b'amaani wakyenga eh Twine kashaija buzima. eh Wagira conference gambira abeshongozi boona baije. Like, just be united. Mr President mwafuna ka gundi ogira oti Israel kana ori ari aha story kwonka akozire ki ariyo nawe nomweshongozi tokamuha omu bwire bw'omumaisho naza kuba ari nka haaho Well, wacenga. thanks so much. Yeah. Thanks so much. Nonsora nonsora tumwamutini time but let me use the minute yinyine ho nshobora njo ejo nshonga byogamba uti just nogamba nkaba navyo bajini zamba but no south that's not in industry to create byasimanyo banza ute side business business this is a career no shara mojo ninza kurya handongo mpaka nkozere ki nfire wanyetegereza Nantakagifuniremu. Abeshongozi Alien Skin akaine investment yakabanza yaguza ebintu byeye omuka ebi yaaba aine yabita omu ndongo. It was a risk. Wanyetegyereza? Endongo yitu yaya Western Ray G. Uganda noguza Ray G eitaka from tokurirya. ground, from zero ground aba abaana ba Ergon bakumukwatira obu video bwa busha naki naki naki. They spotted the talent. We want to spot the talent. Wanyetegyereza? Eki wa n'eki topic ekibuuzo eki waababuuzaho enyima kwonka nahurira otabibuuza ningira timwagira bwire kyawe how do you make a hit? A hit Nikyo turiho nikyo Ah. in a minute ninza kuha minute n'ogu minute tumarire tusiibure. Israel I will call you ekyokwenda kugamba nituza kukigamba obundi ka tuze aha topic eya muheru tikwo Darren? Because of the time. Amazima, yeah. What makes a song a hit A hit song? song. A hit song. Nikyo ekikubaasa kukora ekyeshongoro kyabe eky'amaani. A hit song, anything to be successful kitandikira omu foundation yakyo. Ekyeshongoro nikitandika naki? Passion. Omweshongozi oine passion ekyakandi oza songwriter. Who wrote the song? Actually most of the times esente nyingi okabe noza songwriter Song kusinga. Na lyric munonga nyenda maturity. tutagetinga hanu Kusinga. Western Uganda. Yeah, kusinga Kureebera. kusinga kusinga producer ninga radio presenter. Because presenter orimu nokumanya ekyahwire ekizungu ekibi ninga ekikozire ki ekirungi. Wanyetegyereza? So it starts with the songwriter who writes the song. Abaana ba baingi tibamanya kuhandiika Audio byeshongoro. production. Nomushanga ari omunanka ku yareeba Darren yamukunda akwata orupapura. Darren ninkukunda eishokye ryawe ryo warireba wanyetegyereza? Hati ayirukanga aza owa JKs ngu amwihiremu ki? Ngu amwihiremu ekyeshongoro. There is no any message ei arimu nasendinga omu society tikugira ngu nangwa n'abarasita bataahi beye ati kambanze mbatabiremu nka Alien oku akurugayo akakora ki? Akaba ata emboozi y'enkoora bityo bityo ngu abarasita mbakora ki? Mbakumukurata oshanga we wenka na n'ekyeshongoro nakita omu nanka omu nanka atakora ki? Atakucuruza. So the song to become a hit it starts with the foundation. Wanyetegyereza? No message yawe ey'okwenda kuta omu nanka neeha? Noyenda kugisindikira oha? Song writer ataba ebindi byija nka byija bwanyima then you spot the talent abantu nibaza kukureba nibareba oyine ki oyine talent okwe nikwo abaana abu twine aha bakye abarugireyo babasize kukikora but not because they had money abo abaana ba strugglingire for some good time that is my opinion on Thanks that. for your time president. It's like Yeah. nokigamba oti. Nyowe ekinkukigambaho nindeeba music ehindukire hati. Kukora hit Tikugira ngu manya ni songwriter nikirugiirira wayeshongora ahari ki. Wakyenga nobasa kweshongora aha muyembe ebe hit wakyenga weshongore aha gaari ebe hit wakyenga so ekinkureeba noyeshongora ekigambo ekiine amakuru abantu banga kukiha amatu okyeshongora ngu tuze omu bara tusinde tukabe abantu eba hit wakyenga so tinkumanya music neyetaaga kugira ngu ekyokubanza erimu raaka. Wakyenga, ekyakabiri erimu kutekamu amaani kyokuba nokora. Okore audio nungi, okore video nungi, okore promotion. Kandi ekyamaani ogire engyesho ekindi, ogire engyesho omu bataahi baawe, abeshongozi bataahi baawe, n'omu bakukuyambaho kutambuza engoma. Aka music tokubaasa kwemarira nobu wakuba oyine obukade kikumi, nobuta omu music, buhwaho hatiine eki okozire ki, eki ofunire. First of all, respect. Respectinge bataahi baawe ou orikutambura nabo abeshongozi nobu akuba ari owa story muhe respect haine ahakukwitsya wakyenga so nyowe nikyo ndikureeba. Webale munonga. Darren you say, you say what makes a song a I hit agree song with the according to you? president. Nyowe I think the audio production. Nyowe I think eh, oku yayagambire the message and whatever kwonka still the audio production producer he was a beat you know like ekyeshongoro. Who produced Chai Who Wenjai? Chai Wenjai, tinkumanya. Yeah, now Is you it? see. It's not Bawa, it's not Brian, or what it is, it is not Chai abantu, Wenjai. it But is not they are Demario. the Yo, like we don't know the produce the ingoma no zinari we go in Yeah, the man. band you feel like Yeah, man. I get you. yeah you But, get then nyo, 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 my opinion on that one na munonga twa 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 basinga n'omu Western Uganda tubanze tushome gye tureebe what makes hit songs ezi twine niziiha abeshongozi tibakumindinga about titles they give songs wimuka title y'ekyeshongoro kyawe okashanga eri omu runyankore ninga orukiga eh you know omuntu nafeelinga home you feel yours yeah twasaba tukareeba ekyeshongoro ti ndatiine ekitengye you know Kawini, hit ah, songs. kawini Ah, nabwe kawini nabwe n'orunyankore niruba ruri mureebe omu igari Amaisho gawe. wakireeba Amashazi. Twashuba twanywa enshazi Amashazi. Oriya oriya ka nakwimuka agira ati ekyeshongoro ka nkyete title ya Rose kwonka akongyeraho ekimuri Ekimuri Rose. kwenda omuntu ekimuri Yeah. noona oreba ngu it is it is something at home warara origye akakora make a way omumaisho ayongyeraho mpigiza you know ekyo ekintu abeshongozi niinyenda nabo n'abakutureeba na naiwe ori aha Ezra Kabaka Saimo to to minding more about the The title song we give our titles. songs. Ahakuba recently recently Martin orakozire ebyeshongoro bibiri bya title z'orujungu tihaine ekikozire kumara That is the ebiro work of a bishatu. songwriter. Ogwo n'omurimo gw'omuhandiiki w'ekyeshongoro. Yes. Anyway, that, that's it. Nikyo ndikubaasa kugambaho. Ebindi nituzaguma nitubyongyeraho due to time, nituba twine limited time. Twine aba producer we naarya ari aha kurya obufuruits akyakariire aha murimo gwe. Nitwaguma natugira time. Time, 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 So, time, time, so, time. Israel, nitwenda otuheereze your last words then we sign out. My last Tuteeremu word. akapeera osisikaire. Tokuruga. Osisikaire, obutaza mu ndongo osisikaire, obutaca kari osisikaire, obutaija aha nkora media okozire ki? Ogwo asisikarire kimwe ogwo. So hariho ekindi eki orikwenda muganda? Siibura abakutureeba. So abakutureeba mwena nimbasiibura mbagambira mukunde music ya Western Uganda, mukunde orunyankore, nitwe tuteera ensi yoona. Nikyo ky'amaani. Yeah. Tihariho kindi ekinkwenda kubenda abashaija aba. Ekyamani nyowe niinyenda kubanza kubeebaza aba Nkore Media for the Ogu n'omwerato. Omwerato program for the initiative na n'aba Made in Mbarara. Kandi ekindi n'okugira ngu. Muntekemu obwesigye nk'omwebembezi wanyu. I'm not big ate nyine amagezi mingi and na n'endongo teriho ngu eri aho n'ey'amaani but I think I sell my ideas, my ideologies. Nanye nintunda ki ebiteekateeko byangye because nimanya embeera eri ahari Israel nabaasa kunyapurokinga in any way tugaaniire, nimbaasa kuapurokinga Wakachekye tukore ki? Tugaaniire. We want to embrace unity twegaite nk'abeshongozi na Ray G nawe nitubaasa kwegaita tukore ki? Tugaaniire. So twayegaita twihamu ekintu ekirikubaasa kutunguura industry yaitu Kandi nimbarahirira ngu association egi ei twakozire, Kenzo is here. Naza kuba ari aha nitugilaunchinga officially, nituza kubeeta aba Ankole Media TV na n'abandi abarabe bari available. Tumutamwera tumusabure ebibuuzo. Akaja aka kariho nimuza kukareeba kandi Tujya kurya. Yeah, Yiyeja yiyeja. Yeah man. Thank you so much Asigara mwebare for kuguma nimumpa time yanyu, nashemererwa kubashanga. Darren baby, Celeb wa Mbarara, yeah Thank you man. bro. Muri Yes. Okaba kinanye. Yes. Shaha munana burakana with me Darlene Owankole na Kandi bayazize kandi nyenda nyowe nyenda kuramusa banywani wanje. Big shout out to my brother Dung Mike. Yeah. Yiyeja yiyeja and my brother No, Uncle Top But what Rice. does yiyeja mean? Yiyeja. Like I'm seeing Yiyeja shirts Dung yiyeja. Mike Ndibe correction. shikumanyisa Dungu. Hariho anyway big shout out to my brother Uncle Top Rice Yep. na MJ Pro hanu aho aho aha Kupex photography MJ nomumanya. Yeah, I do. MJ Pro we ni pro mbwenu omu bishushani in fact niinyenda kumwongyeraho Max. Eh, Pro Max. bashaija. Nikare noyo ati ebishushani byawe bya birthday. Anyway, big shout out to MZek. I when you Katuryeho enyama. Congratulations on your listeners party okaturya henyama but it is okay but big shout outs to you big shout outs to you Fact Zamani ninkuronda kubi munonga I know. big shout outs to you to who else mwena bari Everyone. nibatureba everyone nimukwecha mani guma mutera peace Peace and love.